Шупашкар депутачӗсем вара паян ҫӗнӗ йышпа пуҫтарӑнчӗҫ. Кун йӗркинче хула мэрне тата комиссисене суйласси. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Шупашкар хула пухӑвӗ ҫӗнӗ майпа суйланчӗ. 22-шӗ парти списокӗпе, тепӗр 21-шӗ пӗр мандатлӑ округсемпе. 43 вырӑнтан 36-шне «Единая Россия» парти хастарӗ йышӑннӑ. Коммунистсен, либераллӑ демократсен, «Справедливая Россия» партисен представителӗсем те пур. Хула мэрне суйланма икӗ ҫын хӑйӗн кандидатурине тӑратнӑ – Леонид Черкесов тата Алексей Шурчанов. Депутатсем вӑрттӑн сасӑларӗҫ. Пилӗк ҫул хула пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ Леонид Черкесова шаннине палӑртрӗҫ. Йӗркепе килӗшӳллӗн администраци пуҫлӑхне конкурспа ҫирӗплетмелле. Ҫавӑнпа та Алексей Ладыков паянтан хӑй тивӗҫӗсене пурнӑҫламасть.